Dağ Yenice tarafındayız. Şimdi buradan dümdüz aşağı ineceğiz Kader. Ne oldu, orman bitti. Bunlar. Oh, şurada güzel bir meydan var. Galiba. Kadar. Yola geldik. Ha. Hala burası böyle ama daha önce buradan geçmiştik, biliyor musun? Yürüyerek gelmiştik, hatırladın mı? Orası burası değil. Değil. O çalı tarafında, öteki taraftaydı. Burası çamur kadar, oraya hiç girmeyelim. Ormanda devam edelim. Şu tarafa doğru gidelim. Evet. Çamur. Bak burada güzel bir patika yol var. Çamur değil mi? Kuru herhalde. Çamura benzettim. Aha, araba var. Nasıl gelmişler onlar buraya? Soralım. Araba var. Bu taraftan gelmiş ya da bu taraftan gelmiş olabilir. Evet. Neden buraya gelmişler? Adem şunu bırakır mısın? Biraz sessiz ol. Şuradan aşağı inelim. Ana, buradan geliş varmış. Yoldan. Hadi buradan aşağıya. Buradan aşağıya. Ah. Gözüme sinek geldi ya. Ne gelmiyordu? Küçük bir sinek. Poşet bulalım kadar. Küçük o poşet. Büyük poşet var. Amma çok sinek var burada. Mantar. Bana bak. Allah, ağaçlara bak, hep kurumuş. Hop. Ay, hadi gidelim. Çok güzel. Kader gelme. Gelebilirsin. Sağlanmış.
Of. Ay. Hatun böyle gidelim bak. Şuradan gidelim. Geldiğimiz yer. Geldiğimiz yer daha ileride çok. Bir yol bulacağız kadar. Burada sinek yok. Burası çok güzelmiş ama kadar. Buraya gel. Buraya. Buraya gel. Buradan aşağı ineceğiz. Güneş şeysi var. Bizdeki ama biri mi? Evet. Bunun kötü yanı orman yangınına sebep oluyor bu. Oo. Poşet bulamadık. Orman temiz anlamına mı geliyor? Terledin değil mi? Geldiğimiz yere çık. Evet. Ben ona göre koordinatları verdim sana. Bizim arabada karşıda.